Kedam tang phai kuni ni phai inquiry ni Joseph Terang Memorial Hall along Dilai Bazar Committee pen mai ke phapon along abanar pu an prithusi akimiar pu ingwai ponthulo Bangsolong abarim Dilai Bazar Committee mai phumate abarim Karbiang Autonomous Council Chairman Longkitimong Mailong kattu kaweche don sarpen Dilai Bazar Committee ke ja ponthuji aphan mai phu to haswar terang chunbang hundorbe dun mai phu liladhar teron rap chunbang bhagia teron dihin rembang biren be tuma phan ingwai ponlo Puthot kedam tang phai kuni ni phai kora phorni Saihem Chunbang Bikrom Kro Rap Saihem Chunbang Brojen Hansi Executive Members Bang Trip Lila Pen General Members Bang Thongkep an Ingwaisi Ingtim Limpen Dilai Bazar Committee Arpukimi Chepek Ponlo Nona Kimi Dilai Bazar Committee Amai Putu Haswarte Rang Pen Lam Theke Pachini Ke Kedam tang Dilai Bazar Ke Paching Thurji Aphan Karbiang Autonomous Council Penta Akirap Nang Pilo La Pen Non Thota Kirap Nang Ke Papiji Aphan Kaching Wai Pon Mekta Dolo Labang so Dilai Bazar Committee non arpu kini kedeng don members abang pu tinta arpu doreplo la anso se kapaching thor ponje aphan puta ningje ponthu Jara paching thuri aphan autonomous council hin pen akerap ta aprang ta gelong tang dolo la pen thu non tala so bojar aphan toilet ihum humni ni to phan nang pakim PG pusini tu chuningri pusi chengwai mekdo la pen thu ladak ni to member sa abang putinta labang sa bojar lo anu tinta ar pudoreb lo la an se ke paching thuri la pan an se ke pami ye phan Dilai pen bijoy rongpi Karbiang Long Lai